Талыы Таатта налыы наммыт талааннаах уолаттарын, ыраах сырдык ааттарын ырыа гынан ыллыаҕын. Чаҕылхай көрсүү күннэрэ этилэр, дуоһуйа билсии кэмнэрэ буолбута. Дорообо, табаарыс! Мин Намтан Махсыыммын, дорообо, Тааттаттан Былатыан диэммин мин. Уолаттар үөрсэннэр куустуһан ыллылар, тыллара чаҕылхай, кэпсэтии боччумнаах, талааны, дьоҕуру толору туһанан туйгуннук-туйгуннук үөрэниэх буоллулар. Олунньу сарсыарда истибит эбиттэр, Өктөөбүр кыһыйбыт-абарбыт сататын, сол сата кылыстаах кымньыытын тутаннар, өргөстөөх охсуһуу уотугар бардылар. Аар татай, алаата оҕолор, аан ийэ дайдыбыт үрдүгэр саха хамначчытын иннигэр сардаҥалаах ааны аһаарыбыт, күрээннээх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, хараҥа олох халбарыйарын иннигэр хараҥа хааммыт тохторо син биир буолбаа! Сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Сүпсүктээх түрбүөннээх сүбэһэ сүүйэбит, балысхан бааллардаах балкыырдаах кэмигэр Былатыан убайбыт былааҕы күөрэтэн былааһы сэбиэккэ уруйдуу туойбута. Уруйдаан, уруйдаан, былааһы сэбиэккэ! Чаҕылхай санаалаах, чаҕыллар уот тыллаах, чаҕылхай Максимныын чаҕылхан кэриэтэ, күүстээхтик, сытыытык, күлүмнээн ааспыккыт, сахабыт саргытын салайан барбыккыт. Өлөртөн куттаммат өрөлөр диэн. Ураанхай тылынан ойуулаан оһуордаан, уус киһи сиэринэн ураннык чочуйан, сахалыы саҥаны саҕалаан-саҕалаан, дууһаны долгутар тойугу туойбутум. Кэрэкэ тылларын кэннигэр хаалтара. Улууканнаах убайдарбыт умнубаппыт эһигини. Үлэ буоллун, үөрэх буоллун, тэҥҥэ хаамса сылдьаҕын. Өлөр тухары эһиги сырдык сулустуу албан ааккыт сандаардын! Чаҕылхай махсыммыт, барыт батыммыт. Эһэхэ боллун, айхал! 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 Айхал!